ni sikola dope. Ai na malas ma jolma songon ho suruon. Hupaboa annon tu halak omak da. Milas do si Susan on. Marlomo-lomo manjuru au. Buatonmu do manang daong? Olo, Susan. Nah, sipatumu, Susan. Ai na kotor ma sipatungkon. Na so dipaes ho do? Kau na mambuat didok ho. Mardangka jo baen utok-utokmi. Molo husuru ho mambuat sipatu, berarti ingkon sekalian ma dipaias. Na oto on jolma songon ho. Paes jolna. Pe ma jo asa buat jo lap da. Leleng nai au annon mambuat lap, terlambat au annon sikola. Bajumi ma baen annon lap, songon kaen lap do hubereng bajumi. Aha do maksudmu, Susan? Olo do ho manang daong?